Pwy sy'n dwyn y brenin adref, pwy sy'n garu gweld ei wedd, pwy sy'n parchu ddeddfau goron ac yn dilyn llwybrau hedd. Hwn fydd maw dros y llawr, dewch I hebrwng ef yn awr. Pwy sy'n taenu cangen pamwydd ar y ffordd o dan ei draed, ple mae mentau yn ceddorion I glodfori gwerth ei waed. Mawr fydd ef yn y nef, dewch yn awr I ddwyn i'r tref. Doed I rai sy'n lles gai meddwl, doed I rai sy'n galon drist, fer a llawer gofid heibio wrth wasnaethu Iesu Grist. Os e fe gaeth ei le, daw y ddeiar fel y ne. Holl a lleog ddiw, nod roedd pawb wrth sy'n ymddiriedod ynod, nad oes dim yn nerthol hebot ti, na dim yn sanctaidd. Uwchwenega ac amylhad y trigarydd arnom, fel y gallwn a thyn llwyadwr ac yn arweinydd I ni, felly dreiddio drwy bethau tymhorol, fel na collwn yn y diwedd y pethau tragwyddol, caniata hyn o dad, mwyn Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth ti ddewi, I fyw newyddion da I roddwydd I ni yn Iesu Grist a'n harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di ac a gyfoga ni I fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, sancteiddiau dy enw, deleg dy deyrnas, gwnela dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeia hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara benyddiol y maddau I ni a'i dyledion fel y myddaion ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni I brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canesau ddod ti o'r deyrnas, a gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen.